Tuto torna. Francesco, va a cercarla la palla, no? Però siamo qua. Vai via, Franci. che non è tutto da solo. Era per te. Era per te. Animo, alza, dai. Dai, ragazzi, partita! Dai, ragazzi! Forza! La testa! La testa! se fa, no se fa. No pol esare. Ciò, no, xe parché xe picolo, ma o xe stopà de farlo, no vedo. Ma rimeso de bianco. No perderlo! Bravo, Franci! No so, ma credo che o xe pari o... Poi l'ho fatto fare. Che mi sapia, Franci, guarda che ti marca! Muoviti, scaldati, che te sei in giaso, scaldati, che te sei in giaso. Rimbalzo! Più che va a rimbalzo! No, se va con lei. Bagnati le scarpe che scivoli. Ma bagnati le scarpe. Dai là. Bravo, Vito! Franci, calma. Calma. Fatti vedere, fatti vedere. Ga paura, lui. Lui no tira più. Ga paura. Ga un pelo in busa. Che fa cagare. Tira più. Vai, vai. Bravo, questa entrava nel corpo. 7, ma no so se... Dai, Tommy! No so, dai, dai. Go visto un 7, però no... Va giù. Fato invasione. Questi due falli in mano. Vai, Ale! Tradizione ultima, dai, fai così. Dai, se ne farà Tommy della 2-5. 2 su 2. Sì, Tommy. Dai, Ale. Adesso facciamo una piccola veloce con lo schema, così andiamo. Sì, sì, dai, col blocco, sì, dai, blocco, e andiamo. Ah, sì, infati, cosa s'à meso davanti? No, xe che la ga manina de falta. Sì, infati. Ma per la legge dei grandi numeri. No, vedi, no, ma lei mi fa tutte e due. È la manina tirata. Eco, scusa. Su, su col palo. Franci! Che c'è, Franci? Ah, peccato! Carica! Peccato. Anche questo non c'era, eh. Anche questo non c'era. Anche questo. Non è fallo, però. Vuole essere fallo. Un gesto che fa su. Un gesto che fa su. Materasso. Dai, Ale! Bilancio, esato. La settimana con do bilanci. Bravi tutti!